Loron di'ak ba maluk telespetadores GMN nian, ho mós ba Rádiu Nasionál GMN. Hamutuk fali ho ha'u, Padre Domingos Soares, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 190. Liuliu ba maluk sira ne'ebé maka akompaña programa ne'e kleur ona, mós halo reflesaun domingu-domingu. Ha'u ohin mai kontinua reflesaun ne'ebé maka amu sira seluk halo tiha ona. Hanesan iha domingu kotuk. Iha domingu kotuk ita rona kona-ba Maromak nia liafuan ne'ebé maka Jesus hahi'i Aman Maromak tanba subar liafuan di'ak ba ema matenek ho boot sira, hodi fó de'it ba ki'ikoan sira. Iha domingu ida-ne'e ita sei hanoin kona-ba ita-nia atitude. Oinsá ita halo an ki'ikoan hodi simu Maromak nia liafuan. Jadi molok ita atu hakat ba oin hodi halo ita-nia reflesaun, ita rona lai Evanjellu ba domingu 15 ninian. Ne'ebé hasai husi Evanjellu São Mateus, kapítulu 13, husi versíkulu 1 to'o 23. Iha loron hirak ne'ebá, Jesus sai husi uma hodi tuur iha tasi-ibun. Ema barak tebes mai hale'u nia. Tan ne'e nia tuur iha ró ida nia laran, ema lubun boot tuur iha tasi-ibun. Nia hanorin buat barak ba sira ho ai-knanoik dehan: To'os-na'in ida bá kari fini iha to'os laran. Nia kari fini daudaun balu monu iha dalan ninin, manu sira mai han. Fini seluk monu iha fatuk laran, iha ne'ebé rai uitoan de'it. Sira-ne'e moris kedas basá rai ladún kle'an. Maibé loron sa'e, sunu tiha sira tan abut la iha. Hafoin sira sai maran. Fini seluk monu iha ai-tarak laran. Ai-tarak sira moris mai, hanehan sira to'o mate. Fini seluk monu iha rai di'ak hodi fó fuan. Balu dala 100, seluk 60, seluk fali 30. No ema ne'ebé iha tilun rona bá. Eskolante sira hakbesik ba nia dehan: Tansá ko'alia ba sira ho ai-knanoik? Nia hatán ba sira: Ba imi Maromak fó-hatene tiha mistériu sira reinu lalehan nian, maibé ba sira lae. Basá ba ida ne'ebé iha ona, sei fó tan atu nia iha liután. Maibé ida ne'ebé la iha, buat uitoan mós ne'ebé nia iha, sei hasai tan husi nia. Tan ne'e mak ha'u ko'alia ba sira ho ai-knanoik, basá sira hateke daudaun, maibé la haree, sira see tilun daudaun, maibé la rona ka hatene loos. Nune'e sei sai duni tuir profeta Isaías nia lian ne'ebé dehan: Imi rona ho tilun maibé la hatene loos. Imi haree ho matan maibé la haree mós. Basá povu ne'e nia laran toos, sira-nia tilun diuk no la haree, no labele rona. Sira fuan labele hatene loos, keta sira hakribi sira-nia sala, hafoin ha'u halo sira fila ba di'ak. Maibé ksolok ba imi-nia matan basá sira haree, ba imi-nia tilun basá sira rona. Tebes ha'u dehan ba imi katak, profeta no ema di'ak barak hakarak tebetebes haree buat ne'ebé imi haree, maibé la haree. No rona buat ne'ebé imi rona daudaun, maibé la rona. Ne'e duni imi rona didi'ak ai-knanoik kona-ba ema ne'ebé kari fini iha to'os. Fini ne'ebé monu iha dalan ninin, hanesan ema ne'ebé rona liafuan reinu nian, maibé la hatene loloos. Ida ne'ebé aat mai no hasai buat ne'ebé kuda tiha iha nia laran. Fini ne'ebé monu iha fatuk laran mak ida ne'ebé rona liafuan hodi simu kedas ho ksolok. Maibé tanba abut la iha, nia mate lalais. Hetan tiha susar i terus tanba liafuan, nia monu kedas. Fini ne'ebé monu iha ai-tarak laran, mak ida ne'ebé rona liafuan, maibé knaar sira no rikusoin mundu ne'e nian hanehan liafuan ne'e, halo nia la fó fuan. Fini ne'ebé monu iha rai di'ak, mak ida ne'ebé rona liafuan hodi hanoin didi'ak. Ida-ne'e fó fuan dala 100, ka 60, ka 30. Lia Maksoin. Di'ak maluk sira, liafuan ida-ne'e ai-kananoik ida-ne'e ita rona dala barak ona. Bainhira ita sei ki'ikoan, amu-lulik sira esplika ida-ne'e ona. Maibé dala barak mós ita rona daudaun haluhan tutuir. Entaun iha ai-kananoik ida-ne'e halo ita hanoin iha ita-nia moris ne'ebé maka dala barak tebetebes haluhan tiha planu Maromak nian ba ita. Ita moris iha rai, Maromak halo ita moris ba ksolok, moris tuir nia ilas. Ita halo ema tuir ita ilas, la latak atu ukun. Maibé ita tama iha mundu ida-ne'e, mundu ne'ebé iha ona diabu nia liman laran. Entaun ita hetan babeur, hanesan Jesus rasik hetan iha rai fuik maran. Babeur kona-ba isin-lolon ninian. Ó Maromak nia Oan, tanba Jesus halo hela jejún. Entaun diabu dehan, ó Maromak nia Oan, halo fatuk sira nakfilak ba paun, ó bosu kedas. Ó hakarak soe an husi ne'e ba kraik tanba ó Maromak nia Oan, anju sira mai simu netik ó. Bainhira lori tiha Jesus ba iha uma aas ida, torre ida nia leten. Ikus fali lori nia ba foho tutun ida, nia fó sasán sira-ne'e hotu ba ó, maibé ó sei hakne'ak atu adora ha'u. Ne'ebé ita rona iha ai-kananoik ida-ne'e ko'alia kona-ba ita-nia moris ne'ebé dala barak iha hela de'it diabu nia liman laran. Fini ne'ebé monu iha dalan ninin. Ita dala barak tebetebes ita-nia moris ne'e la'o hanesan dalan ninin de'it. Ne'ebé maka namlele hela. Ne'ebé mak bele lakon lalais de'it, la folin. I tuir fali, haree fali ba fini ne'ebé monu iha fatuk laran. Ita-nia domin ne'ebé maka ita koko daudaun ba malu, iha moris iha domin nia laran. Dala ruma ita la hala'o domin ne'e tuir ida ne'ebé nia Na'in hanorin ba ita. Maromak mak domin, ita sei hadomi malu iha Maromak. Maibé dala ruma ita halo korrupsaun. Uza buat ne'ebé Maromak nian, tanba Maromak domin ne'e Maromak nian, maibé ba fali ita-nia interese partikulár. Ba ita-nia isin-lolon nia hakarak, ba mundu nia hakarak. Entaun ita domin ida ne'ebé la abut, la metin. Abut metin loloos bainhira ita harii iha Maromak. Terseiru mak ida ne'ebé, tentasaun ida ne'ebé mak sasán rai ninian, ai-tarak laran. Ne'ebé maka fini atu moris, maibé ai-tarak katak preokupasaun ho riku mundu ninian. Hanehan netik halo ita la buras. Ne'ebé maluk sira, hanoin didi'ak ba ita-nia moris ho ai-kananoik ne'ebé mak Jesus hala'o, oinsá ita buka fila fali Maromak. Ita rona iha parte rua Evanjellu ida-ne'e ninian, hanesan fali Maromak hakarak, Maromak taka dalan ba ema sira ne'ebé foti an. Atu sira rona lalika komprende, atu sira haree hanesan la haree, atu nune'e sira labele konverte. La'ós de'it katak Maromak lakohi ita atu konverte, ita atu fila ba Nia. Maromak nu'udar ita-nia Aman hadomi ita, hodi haruka nia Oan mai loke dalan ba ita. Maibé bainhira ita hatudu ita-nia laran toos, ita-nia foti-an, hanesan domingu kotuk ita rona, ita rasik mak kere rai-kuak ba ita-nia an. Ne'ebé oinsá ita bele buka atu tuir fali Jesus ninia ezemplu iha momentu ne'ebé mak diabu bá beur nia. Entaun, ita haka'as an ba moris hanoin liután iha Maromak. Jesus dehan ba iha diabu: Ita ema la moris de'it ho ai-han, maibé ho Maromak nia liafuan. I Maromak nia liafuan de'it mak fó hakmatek ba ita. Ne'ebé ita bá simu liuliu iha Eukaristia, bainhira ita bá rona misa, hodi rona Maromak nia liafuan. Se lae ita-nia vida namlele, ita-nia vida la'o hanesan iha dalan ninin. La iha hela fatin, la iha tuur fatin, la iha fatin ida ne'ebé ita hela metin. Kaer metin ba Maromak nia liafuan, ita foin sama rai metin atu la'o ba oin. Segundu mak ida ne'ebé, segundu maka keta bá beur ó-nia Maromak. Bainhira diabu tenta Jesus, Maromak hatene ita-nia di'ak. Maromak hakarak ita-nia di'ak. Aman ida ne'ebé mak hakarak oan nia aat. I Maromak hakarak ita-nia di'ak. Ne'e duni nia orienta hela ita-nia vida tuir nia planu para ita-nia felisidade. Keta bá beur ó-nia Maromak. Ne'e duni lalika fuan toos, laran toos ba Maromak, sai fatuk ba Maromak, maibé husik Maromak atu servisu ba ita, servisu iha ita, tanba nia hadomi ita. Terseiru mak ida ne'ebé, terseiru maka sai husi ne'e Satanás. Ita lalika husik sasán mundu nian bá beur ita. Ai-tarak. Ai-tarak ne'ebé mak hanehan ita. Ai-tarak ne'ebé mak la husik Maromak nia liafuan atu buras. Entaun ita-nia moris ne'ebé maka husik hamoos ai-tarak iha ita-nia to'os sira. Bainhira batar buras daudaun ita hamoos de'it du'ut. Du'ut aat sira para batar bele buras didi'ak, ou natar, ou iha hare atu bele buras didi'ak. Ou buat seluk tan, kafé ka naran buat ida, presiza atu du'ut aat labele hanehan ita-nia fin sira, ita-nia ai-horis sira, ita-nia hahán sira ne'ebé ita kuda. Entaun mak ida-ne'e duni hasai Satanás husi ita-nia dalan. Atu nune'e ita bele fó fuan, hanesan Jesus dehan, fini ne'ebé monu iha rai di'ak, mak ida ne'ebé rona liafuan hodi hanoin didi'ak. Ida-ne'e fó fuan dala 100, ka 60, ka 30. Iha domingu kotuk, ita rona Jesus promete hakmatek. Mai hotu ha'u imi ne'ebé kole, laran mukit, laran todan, ha'u sei fó kmaan ba imi. Maibé dala barak tebetebes ita seidauk koko didi'ak kmaan ida-ne'e, ita dehan katak Jesus bosok ita karik, tanba ita la simu didi'ak nia liafuan ho laran ho neon. Ita tuir karik ninia liafuan, ita sei hetan duni buat ne'ebé nia promete. Felisidade, hakmatek, ksolok. Di'ak maluk sira, ne'e mak ita-nia reflesaun ba domingu 15, ita buka haka'as an sai duni rai-metan ba Maromak nia liafuan, atu ita bele koko duni ksolok ne'ebé Maromak promete ba ita. Obrigadu barak ba imi-nia atensaun, no Maromak hela nafatin ho imi.